Hace algunos días comenzó a circular en la red la siguiente imagen, en donde se puede apreciar un enorme ovni detrás de unas nubes, y justo en ese momento un avión pasaba detrás del supuesto ovni. Entonces, si lo que se ve es en realidad una nave, esta debe de ser de grandes proporciones. Todo esto sucedió en los cielos de Reino Unido, y hasta el momento, como es costumbre, nadie ha desmentido dicho video y se desconoce si se trata solo de una simple nube.